Taki mga kapaparts, kami kita sa tea. Sa tea de Zamboanga. So, ruba kita kay modo de sabroso, no? Wow. Drinks na? Royal. Sa tea con Royal. Wow. Buenas, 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 mga kapapart. Tamaduana, pumunta sa tea. Ito, sa kikita na sanggali mga kapapart. Proba kita sa tea de sanggali. Sa tea kun Royal o Orange. Na, kumikita. Sabroso. Kaham.